Imaynalla kasankichis? Kunan ñawirisunchis palabrata Hechos tawa t'aqapi uj chillayninmanta pacha. Hechos tawa t'aqapi uj chillayninmanta pacha ñawirisun. Pedrowan Juanwan runasman parlasajtinkuraj chayamorqanku sacerdotes, templota qhawajkunaj kamachejkunanku, saduceos ima. Paykunaqa phiñakusharqanku tukuy wañusqas Jesusnejta kawsarimunankuta runasman yachachisqankumanta. Chayrayku apóstoles jap'ispa q'ayantinkama wisq'acherqanku ñapis ch'isiña kasqanrayku. Chaywanpis paykunaj parlasqankuta uyarejkunamanta ashkhas creerqanku, qharisllataj 5000 jina karqanku. Q'ayantenqa Jerusalenpi tantakorqanku Israelmanta kamachejkuna, kurajkuna, leymanta yachachejkuna ima. Chayman tantakamullarqankutaj kuraj kaj sacerdotes Anaswan, chanta Caifaswan, Juanwan, Alejandrowan, tukuy kuraj kaj sacerdotespaj ayllusninwan. Chaymantataj Pedrota Juantawan pusachimuytawan ñawpaqenkupi sayaykuchispa tapuyta qallarerqanku ima atiywantaj chayri pejpaj sutinpitaj chay tukuy imasta ruwankichejri nispa. Chanta Pedroqa Espíritu Santowan junt'a kaspa nerqa Israelpi kamachejkuna, kurajkuna ima, kunan p'unchay qankuna tapusawayku uj suchu runapaj allin kajta ruwasqaykumanta. Yachayta munaspa pinejtachus sano kasqanta tukuyniykichej tukuy Israeltapis allinta yachachiychej. Kay runaqa qankunaj ñawpaqeykichejpi sano sayasan, Nazareno Jesucristoj sutinrayku. Kay Jesustaqa qankuna cruzpi ch'akatacherqankichej. Chaywanpis Diosta payta wañusqanmanta kawsarichimorqa. Payma chay Jesuspaj pimantachus Diosmanta qhelqasqapi nin: Qankuna wasi ruwajkunaj qhesachasqaykichej rumeqa wasi esquina aswan sumaj rumiwan tukupun nispa. Salvacionqa Jesucristollapi tarikun, kay pachapi mana waj suti runaman qosqa kanchu salvasqa kananchejpaj nispa, nerqa Pedroqa. Señor Jesuspaj sutinpi apoyakuspa huchasninchis pampachasqa kasan. Jesuspi, Señor Jesuspi apoyakuspa watejmanta paqarikunchis, chayrayku ñuqanchis Diospaj ayllun kanchis. Diosqa qallarinimanta pacha Jesús kay hallp'aman hamuspa pay nerqa huchasninchejrayku wañunanta. Jinamanta tiempo pasajtin Señor Jesusqa crucificasqa kasqanmanta payqa kawsarimorqa kay hallp'api kasaspa palabrata predicarqa, chanta payqa hanaq pachaman riporqa. Dios Señor Jesusta kachamun paytaj huchas pampachana kasqanmanta parlasarqa. Mana ñuqanchis imatapis ruwananchischu tiyan ni waqananchischu tiyan huchasninchis pampachasqa kananpaj. Mana chayqa Señor Jesucristo wañun huchasninchisrayku, chayrayku huchasninchisqa pampachasqaña kasan sut'itapuni jinata nisawanchis. Ñuqa kay fe kawsayta apaspa huch'imanta pacha ñuqa iglesiaman riq kani, chantataj kurajña kaspa entiendeni ñuqaqa huchasapa kasqayta. Ñuqa yacharqani huchasapa kasqayta, infiernoman rinayta yacharqani, manchay manchachikuq kani chayrayku. Chantapis Bibliata ñawirispa tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa t'aqasqa kasanku Diospaj hatun k'anchaynimanta. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnanta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Kaypi sumajmanta lluqsisan kay tukuy imapi tukuy mana kanchu pipis mana huchallikuqqa. Mana kanchu ujllapis. Imaynatataq haqay runas tiyankuri? Señor Jesús wañun crucificasqa y tukuy huchasninchista cheqatapuni payqa pampachan. Pitaq piqpata nin? Tukuy runaspata. 12, 50, 100 wata pasasqanmanta Tukuy chay runasmanta tukuy chay runasqa imaynamanta huchasninkuta pampachanku? Cristo huchasninchisrayku payqa crucificasqa kashan chayrayku huchasninchismanta payqa encargakun. Señor Jesuspaj wañuyninnejta huchasninchisqa pampachasqa kasan. Jaqay pachaspi runasqa jaqaypi huchasninkuta pampachaj kanku. Kunanqa kay tiempomanta runaspis kikillantataq huchasninkuta pampachasanku. Señor Jesucristoj llawarninnejta chiqatapuni ñuqanchis entiendenchis huchasninchis pampachasqaña kasqanta. Señor Jesús wañuspa huchasninchista q'ipirikuspa payqa wañan crucificasqa jinamanta huchasninchista pampachan. Chayrayku tukuy huchasninchisqa wiñaypaq pampachasqa kasan. Kayqa sumaqmantapuni karisan. Presidentechus o Jesucristochus nisunman huchasninchista Señor parllata wiraqochi parllata pampachanman karqa huchasnita ñuqa kusisqa kasayman huchasniy mana kanchu nispa, pero qankuna llakisqa kasawaqchis. O nisunman Kim sutiyuqkunata paykunallata huchasnin pampachasqa kanman manachá allinchu kanman karqa chayqa. Bibliapiqa nin mana parllachu ni kimllachu ni mayniqpi chayqa rikhurinchu. Jaqay kay hinata nin Señor Jesús tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpaj k'anchaynita mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jesucristo huchasninchisrayku wañun graciannejta qhasillamanta ñuqanchispata huchasninchis pampachasqa kasan. Ñuqa iglesiaman congregaspa sapa p'unchay pesachikuq kani nej kani confesakunanchis tiyan mana huchasniy pampachasqachu kasarqa. Huchasniy pampachasqa kananpaq ñuqa Bibliata ñawiriq kani. Bibliata ñawirispa ñaq kani tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpaj k'anchaynita mana taripayta atinqankuchu. Jaqaypi runasqa tukuy pachamanta runasqa huchallikuyku nisanku anciano Kim, Pastor Lee tukuy huchallikurqanku. Hinapis Señor Jesucristo niqta graciannejta qhasillamanta huchasninchisqa pampachasqa kasan ñuqanchis justificasqa kanchis. Kaypi ñuqanchis qhawanchay huchasninchis pampachasqa kasan mana orasqanchiraykuchu ni waqasqanchiraykuchu mana ima mañasqanchiraykuchu mana chayqa Señor Jesucristo kay hallp'aman hamuspa payqa wañun. Payqa tukuy huchasninchismanta payqa pagan. 2000 wata qhipataña payqa hamun kay pachaman huchasninchista pagaq. Mana ñuqanchisqa imatapis ruwananchischu tiyan nitaq pesachikunanchischu waqananchischu tiyan. Mana chayqa Señor Jesucristo niqta huchasninchis pampachasqa kasan. Chayta yachaspa sunqunchispi Diosqa niña huchasniy pampachasqa kasqanta chiqatapuni huchasniy pampachasqaña kasan. Hinamantachus hucha pampachasqa kanman chayqa nichá pipis huchayuqñachu kanman. Pero imaraykutaq mana qankuna huchasniyki pampachay atinkichischu? Kaypi nin sut'itapuni tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj hatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta huchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Cristo wañun huchasninchisrayku. Mana orasqanchiraykuchu ni diezmo qusqaykichisraykuchu ni pesachikusqaykichisraykuchu. Mana chayqa huchasninchis pampachasqa kasan Señor Jesús pay crucificasqa karqa chaylla kashan. 2000 qhipata payqa wañun. Tukuy huchasninchista payqa q'ipirikun chayrayku Señor huchasapa kani huchasniyta pampacha nispa. Imatan ninku haqay runas pesachikuy huchas hinata paykuna confesasanku mana chayqa Señor Jesucristo wañun juchasninchisrayku jinamanta juchasninchis pampachasqa kasan. Chaypi creey, chaypi creeyta chayta niyta munawanchis. Kaynejpi qankuna ukhupi hamunkichis askha juchaykichis ñuqa suwakurqani ima ruwanayki ima ruwanay tiyan ama hinata qankunaqa pantaychischu. Mana chayqa tukuy qankuna tukuy ima uchuta amapis kimchiman churasunchu hayk'aqpitaq yuraq kimchipi tukunri. Señor Jesucristo llawanenqa mana chaypi creespa ni mayniqpi kanchu tukuy runas juchallikusqankurayku Señor Jesusqa juchasninchisrayku payqa crucificasqa wañun. Chay juchasninchis manta castigo ñuqanchispaq kanan karqa pero Señor Jesús castigota hap'in. Señor Jesús qhawaspa imatachus cruzpi wañun crucificasqa cruzpi imarayku pay wañunri? Imarayku pay wañurqa crucificasqa? Payqa juchasninchisrayku wañun chiqapunichari? Chayrayku juchasninchisqa pampachasqaña chiqapunichari? Ari juchasniyqa pampachasqaña. Chay fe kapunawanchis chayqa sumaqmantapuni kashan chayrayku graciasta qunchis. Señor Jesuspi tiyaspa manchayta gracias qunchis. Llawarinniqta ñuqanchisqa redencionta taripanchis. Mana ni qullqiwan ni quriwan ni kallpachakunchischu mana chayqa Señor Jesús juchasninchisrayku wañun llawarnintaq juchasninchista pampacha hinata nisan Bibliapiqa. Señor Jesús juchasninchista pampachan chay chiqaqa Señor Jesús juchasniyta pampachan chayrayku manaña juchay kanchu tukuy juchasniy mayllasqaña kasan. Señor Jesusqa chiqatapuni mayllan chayrayku ñuqa mayllasqaña kani chantapis mana waj ñan kanñachu juchasninchis pampachasqa kananpaq ni mayniqpi. Kunan askha juchay tiyan. Mana juchasniykiku juchasninchisqa kunanchu pampachasqa kasan mana chayqa 2000 wata qhipataña juchasninchis pampachasqa kasan. Pero mana chayta yachaspa ñuqa juchayuq kani juchayuq kani wakinkuna nisanku pesachikunqanku chay juchasnin pampachasqa kananta nisanku pero paykuna wataqmanta juchallikunku wataqmanta juchallikunku mana paykunaqa pesachikunkuchu paykuna ninku juchasapa kasqankuta. Imataq kasanri? Ñuqanchisqa mana yachanchischu hayk'achus juchallinchis chiqatapuni mana allin yuyakunchischu ñuqanchisqa chiqatapuni Señor Jesusqa wañun crucificasqa juchasninchisrayku payqa wañun chayqa uj chiqa kaq kasan. Chiqa Señor Jesustaq llawarninniqta tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusniqta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Amén. Ñuqanchisqa justificasqaña kanchis. Kay palabraqa may k'acha. Huch'uy kasaspa mana ñuqa kay palabrata allin yachaqchu kani chanta Señor qayna qani p'unchay manzanata mikhuni juchasniyta pampachay kakatapis mikhuni jucha hinata masisniywan runaspaq chaqrasninman riq kayku kakita manzanata mikhuq chantapis chaypi rejas karqa. Ñuqanchischu chayta kicharisuman chayqa chayman yaykuyta atisuman karqa. Manchay k'achapuni karqa. Mikhuq kayku, phukllaq kayku, chaypi puñuqaq kayku. Chiqapuni juchallikusqayqa kasan tukuy juchallikusqankurayku. Mana ninichu pichus askhatachus pisitachus juchallikusqanta. Hinapis Señor Jesucristo pay crucificasqa wañuspa tukuy juchasninchista payqa pampachan. Llullakusqanchista, suwasqanpis, adulterasqanpis, tukuy ima chaypi kashan. Payqa juchasninchista pampachaña, mana ñoqa kallpakunchischu ni ma ruwanchischu, mana chayqa Señor Jesuspaj llawarninnejta Jesús wañun crucificasqa, jinamanta tukuy juchasninchis pampachasqa. Ñoqa suyani kay qankuna kaypi kayta creenaykichista, entiendenkichischu? Ah, Señor Jesús juchasninchisrejta ñoqanchis sumaq kay takitaqa yachanchis. Mana qolqenejta ni qorinejtachu juchasninchis pampachasqa kasan. Mana chayqa Señor Jesús nejta, llawarninnejta ñoqanchis taripanchis redencionta. Redención, redención. Señor Jesús juchasniyta pampachan, aleluya. Khuska chayta takinanchis tiyan. Llawarninnejta ñoqanchis taripanchis redencionta. Manchay llakiy uj chayta takin chayqa, ujnin kay takiypi nin llawarninnejta redencionta taripanchis. Kaypiqa juchasninchisqa pampachasqaña kashan Señor Jesuspaj llawarninnejta. Ñoqa askha kutita waqarqa, ñoqa mana waqasqayraykuchu, mana chayqa Señor Jesús nejta juchasneyqa pampachasqa kasan. Chay feynejta ñoqanchis chayta ari nin chayqa sonqonchiswan ari nillanchis tiyan. Mana askhatachu orananchis tiyan ni kallpachakunanchischu tiyan. Mana chayqa Señor Jesús wañun juchasninchisrayku. Payqa tukuy runaspaj juchasninrayku wañun. Chay tiempopi ñoqa niraj paqarikorqanipischu. Pero tukuy castigota payqa pagarpaña, manaña juchasapachu kanchis. Jinamanta tukuy juchas pampachasqaña kasan. Mana allin yacharqanichu juchasrayku, perdón mañaj kani juchamanta, a veces waqaj kani. Chanta ujtawan juchasniymanta, juchaymanta, pero uj p'unchay Bibliata ñawirejtin nej tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesuspaj llawarninnejta juchasninchisqa mayllasqaña kasan. Señor juchasniyta pampachay. Kayqa mana allinchu kaspa jina. Señor juchasniyta pampachay. Señor Jesusqa juchasniyta pampachan. Ñoqanchisqa chayllapi creenanchis karqa Señor juchasniyta pampachaway nispa. Ima niyta munan chayqa nicha pay juchasniyta pampachayta pampachanchu nispa. Ñoqa juch'uy kasaspa juchasniyta pampachayman munarqani ujmanta uj chay manzana mikhusqay, kaki mikhusqay. Jina tiempo pasajtin qonqapuni. Mayqenta kashan? Mana yacharqanichu jayk'atachus juchallikusqaykuta. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Kaypi qhasillamanta juchasninchis pampachasqa kasanin. 2000 wata qhepataña mayllasqa kasan, chayrayku ñoqanchis mayllasqaña kanchis. ¿Entiendenkichischu kayta? Señor, suwakuni juchasniyta pampachay. Ñoqa t'ukurej kani ruwanayta, pesachikunayta, pero Bibliata ñawirispa tukuy runas juchallikusqankurayku juchasninku pampachasqa kasan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Chayta entiendenanchis tiyan. Señor mana wañunanchu karqa. Imaraykutaq wañun payqa? Juchasninchisrayku wañun Señor Jesusqa. Señor Jesús cruzpi wañuspa tukuy juchasninchis pampachasqa kasan. Kayqa sut'ipuni kasan. Amén. Chayrayku cultoman hamuspa uqa kusisqa kashan, contento kashan, mana ni qolqe ni qori niqtachu ñuqanchis juchasninchis pampachasqa kasan, chayqa chinkarillan. Tata Dios Santo Cordero Jesús yawarin niqta ñuqanchis juchasninchista pampachanchis. Ñuqa escuela dominicalman rispa ñuqa confesanaytacha confesanaycha tiyan nispa ñuqa oraj kani juchasniyta pampachasqa kananpaq oraj kani. Jinapis ñuqa juchallikusqayqa mana yachanichu hayk'atachus mana yupanapaq hina karqa ni yuyakunipischu. Askha imasta saqra imas ruwasqani ñuqa yacharqani juchasapa kasqayta jinapis Señor Jesuspaq yawarnin niqta redencionta taripanchis jinata nisan. Mana chayta yachaspa Señor ñuqa llullakuni juchasniyta pampachay nispa uqa nin pesachikunanta pero payqa hina confesakushallanpuni jinapis chanta Bibliata qhawirispa tukuy runas juchallikusqankurayku Señor Jesusqa tukuy juchasninchista pampachan jinata nisan Bibliapiqa. Mana yupay atispa mana calculay atispa juchasninchis pampachasqa kasan Señor Jesús niqta. Sut'itapuni chaypi kasan juchasninchis pampachasqa kasqanta. Wakinkuna nisanku juchasniyqa pampachasqaña. Jesuschus niwanchis juchasninchis pampachasqa kasqanta ñuqanchis chaypi creenallanchis tiyan. Mana imatapis ñuqanchis kutichinanchischu chayqa mana chayqa creenallanchis tiyan. Juchayqa juchay niqta Señor Jesucristo castigota hap'in juchasninchista pampachan kunanqa manaña juchasapachu kani. Amén. Jinamanta creena kasan. Wakin runasqa paykuna nisanku kunanqa confesakunankupaq chanta tiempo pasaqtintaq yuyakun watamanta confesakusan yuyarikun wataman confesakusan mana allinchu kasan kamansino imapis qunqanay. Pero jinamanta Bibliata ñawirispa tukuy runas juchallikusqankurayku justificasqa kaspa qhasillamanta gracia niqta runasqa chiqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesús niqta tukuy runas juchallikurqanku chay juchaqa hatunpis kachun juch'uypis kachun llullakuypis kan suwakuypis kan estafasqa mana chaymantachu parlasan. Mana chayqa tukuy jaqay juchasmanta nisan. Runa masis Jesusqa juchasninchista pampachaspa ñuqanchisqa mayqinpis jucha kachun tukuy juchasninchistaña apakapun. Ujllapis kachun ñuqanchisqa mana atinchischu imatapis ruwayta infiernoman rinapaq. Dios ñuqanchista apaykachanawanchispaq chaqatapuni Señor Jesuspaq yawarnin niqta juchasninchis pampachasqa kasqanta. Wakinkuna nisanku jucha yuyakusqaykiqa pampachasqa mana mana yuyakusqaykiri mana hinachu kasan. Jesús wañusaspa pay crucificasqa kasaspa chiqatapuni juchasninchista pampachan chiqapuni chari. Ñawpaqta juchallikuq kanchis juchanchismanta perdón mañaq kanchis ari karqa kan juchas mana yuyakunchischu watamanta pesachikuq kanchis mana tukukuqchu. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor Jesús castigota jap'in ñuqanchisrayku crucificakuspa ñuqanchis niraj nacerqanchikpischu kayqa 2000 wata ñawpajtaña karqa. Jinapis tukuy juchasninchista pampachan. ¿Entiendenkichischu? Pero wakin runas imata nisanku? Ah, runaj t'ukuyninpiqa kanmanchá ashkha cheqatapuni juchasniy pampacha mana yuyakunipischu mana jinata ninanchisñachu tiyan imarayku payqa tukuy juchasninchistaña pakapun cheqatapuni juchasninchisqa pampachasqa kasan cristianosqa sumaq kajpuni culto kapusajtin juchasninchisqa astawan yurajta rit'imantapis saqewanchis graciasta qoni Señor Jesusman y willaychis Señor Jesusman juchasniykichis pampachasqa kasqanmanta. Tukuy juchasninchista Señor Jesús crucificasqa kasan manaña juchasapachu kunan kani Dios niwan justo kasqayta Cristo Jesuspaj redencionninejta graciannejta imata chanta rikhurin ima rikhurin Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jinata kaypi rikhurisan. Kaypi nin Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku nin. 2000 wata qhepataña tukuy runaspaj juchasninta juchasninchista pampachan cruzpi tukuy juchasninchista cruzpi pampachin. Chaypi creenanchis tiyan juchasninchis pampachasqa kasqantaña. Ñuqa llullakuni manzana mikhurqani kakita mikhuni jinata nej kanku juchasniy pampachasqa kasqanta. Chanta askha juchas karqa mana ñuqa tukuyta yuyakuqchu kani cheqapunichari. Hayk'atachus ñuqa manchachikuq kani tukuy juchallikusqankurayku chay juchasqa yuyakusqay mana yuyakusqay suwasqay qallarisqay imatachus runaj wasinpi suway qallarisqay tukuy chay chay juchaspi kasan. Jaqayqa coreanopis alemaninpis kachun mayma qhawanachu tiyan tukuy wañuku juchas Señor Jesuspaj llawarinata juchasninchis pampachasqa kasan. Chantapis pichasqa kasan. Ñuqanchis Señorman oranchis chayqa juchasninchis pampachasqa kananpaj. Amaña juchallikuychischu juchasraykuqa. Amaña quejakuychischu juchasraykuqa. Anin Señor Jesusnejta mayllasqa kani entonces mana Diosqa llullakunchu Jesús ma llullakunchu. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Askha runas ninku pesachikunankuta confesakunankuta juchallikusqankurayku pero ñuqanchisqa sinceros kananchis tiyan. Mana qankuna ukhupi tukuyqa niyta atinkichischu juchasniykichismanta qankuna amapis yuyakuychischu Señor Jesús yuyakunqachu ¿entiendenkichischu? Señor Jesusqa mana uj juchata payqa saqenchu nitaq apakapuntajchu tukuy juchasta cheqatapuni mayllawanchis amén. Chaymantaqa kanchu pipis mana chaypi creqqa watuq kanchu? Fácil mana kanchu necesidad chaymanta watunapaj. Ñuqanchis ruwasqanchisqa Dios Señor Jesusta kachamuspa ruwarqa tukuy juchasninchis mayllasqa kananpaj. Señor Jesustaj crucificasqa wañuspa payqa pagan chaypi creena kasan. Wañun juchasninchisrayku, jinamanta juchasninchista pampachan juchasninchisnejta. Ah, ñuqa juchasapa kani, perdonaway. Jinamanta orayqa mana allinchu kasan. Juchallikunchis, pero Señorpa Jesús, Señor Jesuspa llawarnin nejta tukuy juchasninchis juchanchis uj phanimanta iskay phanimanta tukuy juchas nisan tukuy juchasmanta entiendenkichischu chayta? Tukuy juchas ama chay mana jucha ruwasqaykichispis amapis manchichu mana chayqa hinachu kasan. Mana juchayki kan chayqa imaraykutaq mana infiernoman riwaqchu? Mana kanchu ujpis mana juchallikuqqa chayqapunchari Bibliapi nin askha diezmo qoy oray confesakuy mana uj orasqanraykuchu. Señor Jesuspa llawarninta tukuy juchasninchis cheqatapuni pampachasqa kasan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpaq k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku. Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Hinata nin, juchanchis qayna watamanta astawan ñawpaqmanta tukuy palabra tukuy chay juchasta cruzpi mayllaqan. Ñuqanchis sut'ita kayta ñawirinchis chayqa juchasapa juch'iy juchasapas kanchis chayqapunichari arichu mana hinachu kasan. Tukuy juchasninchis Señor Jesús ñuqanchis chawpipi mayllasqa kasan yanapis kachun q'illupis kachun tukuy imata mayllawanchis mana imapis qhawakunchu astawan yuraq rit'imatapis saqiwanchis amén. Chaymanta kanchu pipis watuq imatapis makiykichis uqhariychis. Qankuna kay tukuy chayta entiendenkichischu ñuqa watusqaykichis qankunaman qankuna juchasapachu kankichis arichu manachu? Señor Jesús manchay contentocha kasanqa ch'uymantapacha nej juchasniy pampachas juchasniy pampachas ñuqa llullakuni sapa p'unchay ñuqa llukkani jinapas rachikuq kani juchasapa kasqayta chantaqa cuenta qukurqani Bibliapiqa mana confesakusqanchikraykuchu juchasninchik pampachasqa kasan amapis confesakuychu juchasniyki pampachasqa kanqa Señor yachan y tukuy juchasninchista Señorqa pampachan. Bibliapi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta kas pesachikusqayqa kaypi qhasillamanta ni imama nima ruwaspa Señor Jesuspaq llawarnin nejta juchasninchisqa astawan yuraq rit'imantapis kasan iglesiaman riqkuna mana yachanchischu imaynatachus yachachinku paykunaman chantapis nin chay juchaqa niraq pampachasqachu chantapis nin tukuy juchasninchista pampachasqanta imaraykutaq kayta yuyakusunmanchu juchallikunchis chayta qunqayatsunman pero mana uj yuyakunaqa mana allinchu kaspina. Qankunaqa juchasniykichis pampachasqa kasqanmanta chayta yachaspa allinchu kankichis? Ari, Bibliapi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaq hatun kayninpaq k'anchaynita mana taripayta atinkuchu hinaqa Diospaq qhasilla k'acha yanapayninrayku kanku chiqan runaspaq qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Señor llimphutaña saqisunki llimphuña kanki. Mayqin chiri tiempopis kachu q'umir tiempopis kachu. Ñuqa ma ima ruwasqayraykuchu juchasninchik pampachasqa kasan mana ayunasqayraykuchu ni waqasqayraykuchu Mana chayqa Señor Jesuspaj redencionninejta gracia nejta qhasillamanta justificasqa kanchis. Jinata Bibliapi nisan. Jaqay tiempopeqa jinata niwaj kanku iglesia publicapi pesachikunayta yuyakoj kani kanpis, pero tutayaykuj tutayaykuj chuchaykimancha chamusan ujtawan. Ima juchallikusqanchis yachasqanchis manas yachasqanchis tukuy chay chaypi kasan. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchaynita mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospaj qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Kay palabrata ñawirisunchis tukuyta. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runasqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku, Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Qanqa cheqan kanki, qanqa llimphu kanki, qanqa mayllasqaña kanki. Jinata nisawanchis Diosqa, kunan kay phanipi amaña juchamanta parlaychischu. Ah, pi ima juchamanta ima nisunkichis chayqa chaypi tukukapun. Juchamanta parlarin chayqa umanchis nanachiwanchis, mayllasqaña kashan kanpis. Mana mayllasqa kajkuna jamuychis ñuqa yachachisqaykichis. Iglesiaman jamuspa palabrata uyarispa jinamanta juchasninku pampachanku. Runa masi Señor Jesucristo llawarninnejta juchasninchis pampachasqa kasan. Imata kama mana uj iglesiaman jamojtinri? Ah, infiernomanchu uj renqa? Imata kama uj mana allin ruwajtin? Janaj pachaman risun chayqa mana allin kaspa hinan ima sajra ruwanchis mana allinchu kanman. Sajra ruway mana allin ruway mana kanchu ujllapis mana chay ruwajqa jinapis Diosqa cheqatapuni mayllawanchis jinata Bibliapi nisan. Ñuqa chay chhika tukuyman ruwarqani juchasniy pampachasqa kananpaj ñuqaqa perdón mañaj kani tukuy ima mana allin ruwarqani chay ratopi ñuqa yuyakorqani juchasniy pampachasqa kasqanta chayta ñuqa yuyakoj kani manchaytapuni payqa juchallimoj uj p'unchay Bibliata ñawirisaspa tukuy runas juchallikusqankurayku paykuna tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Niwanchis ñuqanchis justo kasqanchista, llimphu kasqanchista qan mayllasqaña kanki. Cheqatapuni mana juchayki kañachu, mana chayqa Señor Jesuspa llawarninnejta alabasun, graciasta qosun. Kanchu pipis kay juchapa juchamanta parlay munanichu kanpis pipi? Pipis kanchu? Cheqatapuni manchay kusisqa kasharqayku manchachikoj kayku infiernoman rinaykumanta. Señor Jesús qallariyninpi ma creeyatachu kani gratis karqa, pero Bibliapi imaynatachus nin tukuy juchallikusqankurayku paykunaqa gracianta ma taripay atinkuchu. Señorpaj graciannejta qhasillamanta ñuqanchis justificasqa kanchis. Yachankichis yachankichis imaraykuchus manaña juchasapachu kani, juchasniy pampachasqaña Señor Jesuspaj llawarnin nejta cheqatapunichari. Diospa graciannejta qhasillamanta Juchasniyqa pampachasqa justificasqa kani chay perdón de pecado taripaspa chaypi pagarqani kinsa chunka waranqa milta. Jinamanta qhasillamanta tarispa mana chayqa allinchu qhawakun cheqapuni chari. Noqa tariparqani chunka dolaresllata apamuway. Tukuy ima llulla máquina jucha pampachankuchu. Mana chayqa gracia kashan Señor Jesucristo nejta pay huchasninchista pampachan. Tukunapaj ñuqa watisqaykichis. Huchas runas pich huchayuqraq makisniykichis uqharichis mana kanchu pipis. 2000 wata qhipataña pampachasqaña huchasniykichisqa. Señor Jesuspa yawarninta chiqatapuni huchasninchis pampachasqa kasan chayta Bibliapi nisan. Pitaq munan testificayta perdón de pecadomanta kanchu pillapis? Imaynamantaq qankuna huchasniykichis pampacharqankichis? Ah, Señor, Señorpaq gracia niqta, Señor Jesús niqta huchasniykichis pampachasqaña kashan manchay k'acha kayqa chiqatapuni. Payqa lluqsin huk p'unchay Bibliata ñawirispa ñawirispa ñuqa perdón mañarqani huchasniyrayku. Mana yacharqanichu huchasniy ñawirispa chay rato mana riqsiqchu kani huknejllata riqsiq kani Bibliata ñawirispa ñawpa Mosoq Testamentota chaypi nin tukuy runas huchallikusqankurayku paykunaqa Diospa hatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Chanta qhipanta imanataq nin imatataq nin? Hinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runasqa chiqan runaspaq qhawasqa kanku. Dios garrote qusonqa chay, Dioschus uj takasonqa chay tukuy kawsayniykichispi sufrinkichis. Ah, Señor, gracias huchasniyta pampachanki. Ñuqa llimphu saqerqani ujpi mana kunanlla ñuqayku imaynamantataq Señor Jesuspa yawarninta huchasninchis pampachasqa kashan? Jaqay chiqa kay chiqa kaqta chiqa chiqan yachachinku. Ñuqanchisqa may imatapis ruwanchischu mana chayqa huchasninchisrayku payqa crucificasqa wañun. Jesuspata mana ima huchan kanchu. Jinapis huchanchista apakapun crucificasqa kashan 2000 wata qhipata tukuy huchasninchis pampachasqa kasan jinata Bibliapi nisan. Chayta creespa ñuqanchis aceptananchis fewan tiyan chayta askha huchasnin tiyan jinapis Señor Jesusqa wañun crucificasqa y tukuy huchasniy astawan yuraq rit'imantapis kasan. Jinamanta feninchis kanan tiyan. Chanta hukllacha kankichis mana ñuqa yacharqanichu. Ah, ñuqataq sut'iyta riq kani. Pesachikuy munakurqani, pero manchachikuq kani pichus qhawanawanta manchachikuq kani. Chanta suyaq kani tukuy ripunankuta. Ñuqataq nirqani, Señor kayta kayta huchallikuni kayta perdonay huchayta nispa niq kani. Qaynamanta kunanmanta mana karqachu necesidad dividinananpaq Seulmanta Degumanta ima mana necesidad karqachu ñuqa llullakuni nispa. Señor Jesuspaq Señor Jesusniqta huchasnin pampachasqa karqa. Qharipis kachun pero chiqatapuni manchay saqaychis qhawariy astawan yuraq rit'imantapis kay runaqa may iglesiaman hamunchu mana Señor Jesuspi creyenchu kunanqa nin huchasapa kasqankuta mana chayqa hatun ch'ampa kashan mana yachanchu tukuy runas huchallikusqankurayku nin. Nillataq Señorqa Jesús crucificasqa karqa jinamanta Amén. Kanchu pipis kaypi watukuyta munaqqa? Runa masqankunapis kunan huchasniykichista pampachasqa kananpaq. Qankuna yachankichis imaraykuchus pay iglesiaman risqanta, mayman suyaspa. Señor Jesuspa yawarninta payqa crucificasqa kashajtin tukuy juchasniy pampachasqa kashan. Bibliapi nin, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atenqankuchu. 24 nin, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta. Wakin runasqa tiyan familia sufrisanku juchasrejta ñawpajta. Imatataj Bibliapi nisanri? Chayta qhawarisun. Amaña mask'aychichu Genesista, amaña mask'aychichu Levíticota, Exodota, mana chayqa Romanos 15 t'aqapi 23 24ta. Kay 24ta mask'arinaykichis tiyan, ñuqa munani chayta ñawirinaykichista. Tukuy runas juchallikunku, paykunaqa Diospaj jatun kayninpaj k'anchaynita mana taripayta atinkuchu. Kaykama ñawirisunchis. Qan maqanakunayki tiyan, imarayku ñuqa chanta imatataj ninri? Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Chanta nillantaq, jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapaynirayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku ninchu o yanapanqa ninchu? Mana, kaytaqa ñawpajtaña nerqa. Cristo Jesuspi redención nejta jina rikhurin, jina rikhurisan sentenciaqa. Maypichus nin chaypi justificasqa kaspa. Ñuqa sintini ñawpaj kasqanta nin chaypi juchasninchis pampachasqaña kasqanta. Jinapis Bibliapiqa nin juchasninchis pampachasqa kasqanta. Chayqa juchasninchis pampachasqa kasqan. Jinachkama kay pachapi kamanchu imatapis watoj? Manachu kan pipis? Qankuna kunan creenkichischu? Sumajmantapuni kasan. Qankuna kasarankichis. Qosan mana creyentechu kaman. Chaymanqa Jesús wañun juchasninrayku. Tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku cheqatapuni jina nisawanchis. Nin ñuqanchis juchasninchis pampachasqa kananta taripanchis. Nin tukuy juchas pampachasqa kasqanta. Ama niychikñachu juchasapa kasqaykichista. Juchasapa kasqayta nisunman chayqa ima juchatataj Jesús pampachanri? Juchasninchista pampachana jinata nisawanchis wawasqa. Parlanayku tiyan salvación nejta askha pastores kan Coreamanta ninku paykunaqa khuchi juchasapa kasqankuta jina paykuna wakinkuna parlashanku. Mana parlashanchikchu ni uj panteonmanta ni uj ancianomanta imatataq Bibliapi ninri? Bibliapi nin tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpaj k'anchayninta mana taripayta atinqankuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspaj qhawasqa kanku Cristo Jesusnata juchamanta kacharichisqa kasqanrayku. Ñuqapis juchallikurqani jinapis uj p'unchay kay palabrapi creespa redención Cristo Jesuspi kaspa kunan kusisqa kashani contento kashani. Qankuna juchasapachu kankichis? Jatunmanta kutichimuwaychis. Juchasapachu kankichis? Ari. Manaraj. Askhas waqanku. Ama paykunata menospreciaychischu. Mana chayqa pacienciawan chayta Paykunaman nis Bibliapi jinata nin, tukuy runas juchallikusqankurayku paykunaqa Diospa jatun kayninpa k'anchayninta mana taripayta atinkuchu. Jinaqa Diospa qhasilla k'acha yanapayninrayku runaqa cheqan runaspa qhawasqa kanku Cristo Jesusnejta juchamanta kacharichisqa kasqankurayku. Chaypi creena kasan. Mana kay palabra pastor patachu, mana ñuqamantachu parlasan, mana chayqa kayqa Diospa palabran kasan. Si uj creen chaypi chayqa tarenqa jatun graciata. Kunanqa kaymanta ñawpaqman ñuqa munani jinata huchata pampachanaykichista sut'itapuni nisonqachis qankunaq familiaykichis huchan pampachanqa chayqa chay huchasnin pampachasqa kaspa paykuna graciasta qonqanku. Ocupasqa kasanku chay ama importanchu uj día mana hamunankuqa ama pretexto churachukuchu haku nispa ninaykichis tiyan hina rispataq glorificasun hatun hatunchasun Señorta. Ashkha gracias qoykichis.